pikir dulu dah. Aja kan dipikiran lah. Dia kada pikir padi mudo pianggang banyak udah kok mati kelaparan. Oh, udah mudo begigi ndak ada telur gigi bawaan dah. Hai sakit dia mah. Hei. Kau anak dia lah. Iyo, iku anak ambo yang paling gadang mana saya nggak sebentar nyonya. santan mbak. Cuci nanta ado kan tukang cuci nanta ado patano piriang landa bali yuak ke tukang tanah bilo ado ke tukang tanah bilo ado tapi babi ini raso marando, kado babi ini raso marando. Mangko dena tuka dia kasih hati untuk bahagia rumah tangga kita, untuk bahagia rumah tangga kita. Zampangnya awak isuak menikah desa sonoy kamakan hati satiup sanjo kadena ota paginya sanjo. Awak karan suat dia tua juga unika ota dan babanya tua pengisua dan babanya tua. Oi urang alalo makanan urang jago oi tuan oi laika mengerti daging niko laika mengerti udah kiniko. Oi pakailah dia ada tua bayi lurui pulang bayi lurui pulang Batanyo kami bake Bang Agus oi lai barak ini sawit sakilo barak ini sawit sakilo. Oi denak taraga amanggula yusu selatingga dagiang randang ambola tingga dagiang randang ambo. Kalau besok pagi awak pulang cando ke Padang agak sakilo sawit wak bau juwo agak sakilo sawit wak bau juwo. Tiba di rumah dia randang-randang namun baminya indah yuho namun baminya indah yuho.
babi nida, oh ya indah, oh nan